E paradanan di karnaval tabata luhoso i sumamente bunita pa mira pasa riba e ruta. Karnavalistanan bailando i gosando tantu riba e ruta pero tambe banda di kaminda. Pero ora e parada bunita aki a pasa, e bèrdat ta ku hopi sushi a keda atras. Un kantidat grandi riba e ruta tur kaminda pa kual mester a elogiá e trabou di e limpiesa ku a keda hasí pa KPA konhuntamente ku Serlimar despues di e paradanan aki. E aña aki e paradanan na San Nicolas a resultá di ta bon organisá pa loke ta trata sushi. A pone mayoria parti di e desperdisio den sakonan di sushi òf barinan di sushi pa kual a hasi e trabou di Serlimar hopi mas fásil. Tambe e kahanan ku pa vários aña kaba ta keda repartí pa avp ta di gran ayudo. Aunke sí mester bisa ku e kantidat di sushi tabata mas grandi ku aña pasá, kaminda mester a usa tres trùk i un plug di dies hende pa hasi e kamindanan limpi. Pa loke ta trata Oranjestad, aki nan por nota un diferensia grandi kompará ku San Nicolas. E ruta di Vondellaan te ku e rotonde di Kas di Kultura por bisa ku hendenan a hasi relativamente bon uso di sako, kaha i tambe barí. Pero ora ku bira rotonde bin abou, tabata parse meskos ku no tabata na Aruba. Un total di 152 barí di sushi a wòrdu poní, pero esaki a resultá di no tabata sufisiente. LG. Smith Boulevard tabata kompletamente yen di sushi i bòter. Esaki sigur ta un mahos bista pa no solamente nos lokalnan, pero mas ainda pa nos turistanan. Un total di kuater trùk a keda rekohí for di un trabou inkansabel di Serlimar. KPA i Serlimar ta sali hasi e trabou di limpiesa algun ora despues di e parada. E biaha aki nan a sali dies or di anochi pa asina duna un chèns na un i tur pa kaba di gosa e Karnaval 60. Lamentablemente nan ta haña nan mes konfrontá ainda ku personanan ku no ta respetá nan.